La rencontre des deux titans. Dans les temps anciens, sur le sommet du mont Olympe, les dieux régnaient sur le monde. Zeus, le souverain des dieux, était connu pour sa force et son charisme, mais aussi pour ses nombreuses conquêtes. Cependant, au fond de son cœur, il savait qu'il avait besoin de quelqu'un d'égal à lui. « Je veux une compagne qui soit à la hauteur de ma puissance », pensait-il. Héra, la déesse de la famille et du mariage, était la sœur de Zeus. Elle était belle, forte et pleine de sagesse. « Je suis la reine des cieux », se disait-elle, consciente de son propre pouvoir. Héra était respectée et adorée par les mortels, mais elle avait également des attentes élevées envers son partenaire. « Je ne peux pas être avec un homme qui ne me respecte pas », se promettait-elle. Leurs chemins se croisèrent lors d'une grande assemblée des dieux. « Regardez-la », pensa Zeus, captivé par la beauté de sa sœur. Héra, de son côté, ressentit une attirance inexplicable pour lui. « Il est puissant, mais est-il digne de moi ?» se demanda-t-elle. Les regards échangés étaient chargés de tension et de promesses. Zeus, déterminé à conquérir le cœur de Héra, s'approcha d'elle. « Héra, tu es la plus belle des déesses », lui dit-il avec une voix douce. Héra, bien que flattée, ne voulait pas céder facilement. « Les belles paroles ne suffisent pas, Zeus. »« Je veux un amour sincère », répondit-elle, défiant son frère. La cour de Zeus. Zeus, ne se laissant pas décourager par la réponse de Héra, décida de la courtiser avec détermination. « Je vais prouver ma valeur », se disait-il. Il commença à lui offrir des présents magnifiques. « Regarde ces fleurs d'or, Héra », lui disait-il, espérant gagner son affection. Mais Héra, bien que touchée, restait méfiante. « Les cadeaux ne sont pas suffisants pour gagner mon cœur », lui répondit-elle, le regard déterminé. Zeus savait qu'il devait faire plus que de simples gestes. « Je vais te montrer que je suis digne de toi », affirma-t-il, prêt à prouver son amour par des actions. Il organisa un banquet somptueux en l'honneur de Héra, invitant tous les dieux de l'Olympe. « Venez célébrer la beauté et la sagesse de Héra », annonça-t-il, espérant qu'elle serait impressionnée par sa grandeur. Les rires et les chants résonnaient, mais Héra, assise à la table, ressentait une certaine mélancolie. « Il est puissant, mais est-il sincère ?» se demandait-elle. Zeus, observant son hésitation, décida d'agir. Il se leva et prononça un discours passionné. « Héra, tu es la lumière de ma vie. Je ferai tout pour te rendre heureuse. » Les dieux applaudirent, mais Héra restait sur la réserve. « Je vais devoir le tester », pensa Héra, consciente des risques que représentait une relation avec Zeus. Elle attendait de voir si son frère était prêt à changer pour elle. « Je ne tomberai pas amoureuse facilement », se promit-elle, défiant le dieu des dieux. La déclaration de Zeus. Après plusieurs semaines de cours, Zeus ressentait une pression croissante. « Il est temps de déclarer mes intentions », se dit-il. Il convoqua un conseil des dieux sur l'Olympe, déterminé à faire connaître son amour pour Héra. « Mes chers camarades, j'ai pris une décision importante », commença-t-il, attirant l'attention de tous. « Héra, ma sœur, ma compagne, je souhaite faire de toi ma reine », déclara Zeus avec force. Les dieux échangèrent des regards surpris et chuchotèrent entre eux. « C'est un acte audacieux », murmura Poséidon. Héra, quant à elle, était à la fois flattée et inquiète. « Cela ne peut pas être aussi simple », pensait-elle. Zeus, voyant son hésitation, poursuivit, « Je ferai tout pour te respecter et t'honorer. Je ne te traiterai pas comme un simple bien, mais comme ma partenaire égale. » Héra, touchée par ces mots, commença à voir la sincérité dans les yeux de Zeus. « Peut-il vraiment changer ?» se demanda-t-elle. Cependant, elle savait que la route serait semée d'embûches. « Zeus, tu as une réputation d'infidélité », lui rappela-t-elle, le regard vif. « Comment puis-je te faire confiance ?» Zeus, conscient de ses erreurs passées, répondit, « Je changerai pour toi. Mon amour pour toi est sincère. » Les doutes de Héra. Malgré la déclaration de Zeus, Héra ne pouvait s'empêcher de ressentir des doutes. Est-il vraiment capable de changer? Se demandait-elle en contemplant l'horizon depuis le sommet de l'Olympe. Elle avait vu son frère fréquenter d'autres déesses et mortelles. Sera-t-il fidèle cette fois-ci? Les jours passaient, et Zeus continuait à prouver son amour par de petites actions.
Je vais t'apporter des fleurs chaque matin, lui disait-il avec un sourire. Héra, bien que touchée, restait sur ses gardes. Je ne peux pas me laisser berner par de simples gestes, pensait-elle. Elle décida de consulter les autres déesses. Que dois-je faire? Zeus est puissant, mais puis-je lui faire confiance, demanda-t-elle à Athéna. La déesse de la sagesse répondit, écoute ton cœur, Héra. L'amour nécessite du courage. Mais Héra, toujours méfiante, ne pouvait ignorer son instinct. Un jour, alors qu'elle errait dans les jardins d'Olympe, elle rencontra une nymphe. Héra, tu as le droit de choisir ton destin, lui dit la nymphe avec douceur. Ne laisse pas la peur te retenir. Ces mots résonnèrent en elle, mais la peur de la douleur future la paralysait. Je dois lui donner une chance, se dit-elle, mais la méfiance persistait. Si je me marie avec lui, je dois être prête à accepter les conséquences. Elle savait que son choix pourrait affecter non seulement sa vie, mais aussi celle des autres dieux et des mortels. Le test de Héra. Héra, déterminée à tester la sincérité de Zeus, décida de mettre son amour à l'épreuve. Je vais lui demander un engagement, se dit-elle, pleine de détermination. Elle convoqua Zeus et lui dit, si tu veux vraiment m'épouser, prouve-le en réalisant une tâche impossible. Zeus, intrigué, répondit, quel défi me proposes-tu, Héra? Avec un sourire malicieux, elle déclara, je veux que tu construises un temple magnifique en mon honneur, plus grand que tous ceux que les mortels ont jamais vus. Zeus, pris au dépourvu, accepta sans hésiter. Je le ferai pour toi, affirma-t-il, la détermination brillait dans ses yeux. Je vais rassembler les meilleurs artisans de l'Olympe et des mortels, déclara-t-il, prêt à relever le défi. Héra, satisfaite de sa réponse, se mit à réfléchir à l'ampleur de la tâche qu'elle venait de lui confier. Il devra prouver sa valeur, pensait-elle avec un mélange de fierté et d'inquiétude. Les jours passèrent, et Zeus se mit au travail. Il supervisa chaque détail, veillant à ce que tout soit parfait. Ce temple sera un symbole de notre amour, répétait-il à ses artisans. Héra, observant de loin, commençait à être impressionnée par son dévouement. Cependant, elle se demandait si cette tâche était vraiment suffisante pour prouver son amour. Un temple peut être construit, mais cela ne signifie pas qu'il sera fidèle, se disait-elle. Héra savait qu'il lui restait encore des doutes à surmonter. La construction du temple. Zeus, avec une détermination renouvelée, se mit à la construction du temple. Les artisans, inspirés par son enthousiasme, se mirent au travail. Nous devons créer quelque chose de grandiose, leur disait-il, le visage illuminé par l'excitation. Les blocs de marbre étaient haillés, et l'or scintillait au soleil. Héra, de son côté, observait chaque avancée. Peut-être qu'il est sérieux, pensait-elle, admirant l'effort que Zeus consacrait à ce projet. Les ouvriers travaillaient jour et nuit, et le temple commençait à prendre forme. Ce sera un chef-d'œuvre, se disait Zeus, fier de son œuvre. Cependant, la construction n'était pas sans défi. Des tempêtes se levèrent, menaçant de retarder le projet. Ne laissez pas cela vous décourager, encourageait Zeus, déterminé à surmonter tous les obstacles. Nous ferons face à la tempête ensemble. Héra, touchée par son engagement, se sentait de plus en plus attirée par lui. Peut-être que cet amour est réel, se disait-elle, réalisant que Zeus était prêt à se battre pour elle. Les artisans, admirant la passion de leur roi, se mirent à travailler avec un zèle renouvelé. Après des semaines de travail acharné, le temple fut enfin achevé. Zeus invita Héra à voir sa création. « Regarde ce que j'ai fait pour toi, » lui dit-il, le cœur battant d'excitation. Héra, émerveillée par la beauté du temple, commença à se demander si elle avait sous-estimé son frère. La cérémonie du mariage. Le jour tant attendu du mariage arriva enfin. Le temple, resplendissant sous le soleil, était orné de fleurs et de guirlandes. Les dieux de l'Olympe s'étaient réunis pour célébrer l'union de Zeus et Héra. « C'est un jour de fête », s'exclama Poséidon, réjouissant les convives. Zeus, vêtu de ses plus beaux atours, attendait Héra avec impatience. « Aujourd'hui, je vais prouver que je suis digne d'elle, pensait-il, le cœur battant. Héra, quant à elle, se préparait avec soin. « Je vais entrer dans ce mariage avec dignité », se promettait-elle, déterminée à faire de cette union un symbole d'amour. Lorsqu'Héra fit son entrée dans le temple, tous les regards se tournèrent vers elle. « Elle est magnifique »,
murmuraient les dieux, admirant sa beauté. Zeus, émerveillé, ne put s'empêcher de sourire. Elle est vraiment ma reine, se dit-il, le cœur débordant de fierté. La cérémonie commença, et les rituels sacrés furent célébrés. Que les dieux bénissent cette union, chantèrent les participants en chœur. Zeus et Héra échangèrent des vœux, promettant de se soutenir et de s'aimer à travers les épreuves. « Je te choisis comme mon égal et ma compagne », déclara Zeus avec ferveur. Héra, les yeux brillants de larmes, répondit « Je te choisis, Zeus, et je ferai de toi ma priorité. » Les dieux applaudirent, et une aura de joie enveloppa le temple. C'est le début d'une nouvelle ère, pensa Zeus, conscient des défis à venir, mais confiant dans leur amour. Les épreuves du mariage. Après le mariage, Zeus et Héra s'installèrent dans leur palais sur l'Olympe. Nous avons commencé un nouveau chapitre de nos vies, se disait Zeus, mais il savait que le chemin ne serait pas facile. Héra, bien qu'heureuse, était consciente des défis qui les attendaient. Je dois rester vigilante, pensait-elle. Les jours passèrent, et rapidement, les tensions commencèrent à émerger. Zeus, toujours attiré par d'autres déesses, ne pouvait s'empêcher de céder à ses impulsions. Héra, bien que désireuse de lui faire confiance, ressentait une jalousie grandissante. Peut-il être fidèle? Se demandait-elle, le cœur lourd. Un jour, alors qu'elle surprit Zeus en train de flirter avec une nymphe, la colère de Héra éclata. « Comment oses-tu me trahir » s'écria-t-elle, la voix remplie de douleur. Zeus, réalisant son erreur, tenta de s'excuser. « Héra, je suis désolé. J'ai besoin de toi, mais je suis faible. » « Les paroles ne suffisent pas, Zeus, rétorqua-t-elle, la déception dans les yeux. « Tu as promis de me respecter. » Zeus, conscient de ses erreurs, essaya de la calmer. « Je ferai tout pour regagner ta confiance, » lui assura-t-il. Héra, bien que blessée, savait qu'elle devait faire preuve de force. « Je te donnerai une chance, mais sache que je ne tolérerai plus de trahison, » lui dit-elle. Les jours suivants, tous deux travaillèrent à reconstruire leur relation, mais la jalousie persistait comme une ombre. La réconciliation. Malgré les tensions, Zeus savait qu'il devait prouver son amour à Héra. « Je vais tout faire pour me racheter », se promettait-il. Il commença à organiser des surprises pour elle, lui montrant des attentions et de la tendresse. « Je dois lui rappeler pourquoi elle m'a épousé », pensait-il, déterminé à raviver leur amour. Un jour, il invita Héra à une promenade sous les étoiles. « Regarde ces constellations, Héra, » lui dit-il, désignant le ciel. « Elles brillent grâce à notre amour. » Héra, touchée par son geste, commença à ressentir une chaleur dans son cœur. « Il essaie vraiment, » se disait-elle, réalisant que Zeus souhaitait changer. Pour montrer sa sincérité, Zeus lui promit de ne plus céder à la tentation. « Je vais me concentrer sur notre mariage et sur ce que nous pouvons construire ensemble, » assura-t-il. Héra, bien que méfiante, décida de lui donner une nouvelle chance. « Je veux croire en nous, » dit-elle, un sourire timide apparaissant sur ses lèvres. Les jours suivants, ils commencèrent à redécouvrir leur complicité. Zeus, s'efforçant d'être un mari aimant et respectueux, partageait des moments de joie avec Héra. « Nous sommes plus forts ensemble, » lui répétait-il, cherchant à lui montrer qu'il avait appris de ses erreurs. Héra, touchée par ses efforts, commença à ouvrir son cœur. « Si nous surmontons cela, notre amour sera plus fort, » se disait-elle. Petit à petit, la confiance se réinstallait, et même si des doutes demeuraient, ils savaient qu'ils devaient avancer ensemble. L'union éternelle. Avec le temps, Zeus et Héra réussirent à surmonter leurs épreuves. « Nous avons grandi ensemble », se disait Héra, réalisant que leur amour était plus fort que leurs différences. Ils commencèrent à bâtir une vie ensemble, remplie de rituels et de traditions. « Nous allons régner ensemble, unis », affirmait Zeus, le cœur plein de détermination. Leur mariage devint un symbole de force et de loyauté pour les autres dieux. Ils ont traversé des tempêtes et ont su s'en sortir, murmurait-il, admirant la résilience du couple. Héra, désormais confiante, se tenait fièrement aux côtés de Zeus, prête à affronter tous les défis. Les jours se transformèrent en années, et leur amour continua de croître. Ensemble, ils devinrent les parents de nombreux dieux et déesses, chacun portant en eux une part de leur puissance. « Nous avons construit un héritage », se disait Héra, réalisant la profondeur de leur union.
Zeus, le roi des dieux, savait qu'il avait trouvé en Héra une compagne égale. Je ne pourrai jamais la trahir à nouveau, se promettait-il, conscient de la chance qu'il avait. Héra, à son tour, réalisait qu'elle avait trouvé un amour véritable, capable de surmonter les défis du temps. Ainsi, Zeus et Héra régnèrent ensemble, unis par un amour inébranlable, devenant des figures emblématiques du mariage et de la loyauté dans la mythologie. Nous sommes unis pour l'éternité, pensait-il, conscient que leur amour avait triomphé des tempêtes et des épreuves de la vie.